अहानब टेंटन मरुब पाउखर मैम थमजगे नोने डिस्ट्रिक्ट अकन मनों सूबदगी नेशनल हाईवे कुंथ्रा गतरे सिंह खाइबदगी लंबी फाउनद्रे हरी लोइनना गाड़ी क्या पंदुन लेरे हैना पाउ मन मखातारी अमरोमदना हौजिक थौबाल मेला ग्राउंड कुकीना फाखिबा अंगानी थादु हाइदुना मियाम गेबो खोलाव लाउदुना पेंदबगी खोंजंग अकन ममोंग संसिंख्रे अतोप पाउ मना न्यू सेकोन बाजार इंडिया मनाक असीबक्सा हम लेरम हरी अतोप पाउ मना मणिपुर की चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर बेनित जोशी लुसिंबा टीम अमना स्टेट की बॉर्डर टाउन की मोरे की लॉ एंड ऑर्डर की फिवम येंसिंख्रेन पाउ मन मखातारी अतोप पाउ मना इंडियन आर्मी की चीफ जनरल उपेंद्र द्विवेदीना फोंदोखिबु वाफम अमदा इंडिया ना मखाताना म्यांमार हजिक थोकलिबा कन्फ्लिक्ट असिगिना मरम ओइरकांदा chensilakpa mioising makhatana shelter pikhigene heri loinana atopo wapham amana manipur hojik thokliba thaudo wathoksing asiga mari leinana aranba narrative ki oiba sandoi haibagi matang su wapham kya thamlakli manipur top channel ki maikedi gi maruiba pawkhra myamna thamjari ahanbada india na manipur karama miyeng yengli haibasi koki singna phajiliba naha ani kanbana tragana kandabada mayek senglagani direng Samaga Kunganipan Subat Lamyan Hizam Ira Bot ki mapok numit ka mari leina ngasi United Committee Manipur UCM na sinduna athaw botaraga nipan ki khubam oiriba kekru pat nga masa thadabagi thorom ama pangthokre thorom adu Manipur lenga ki Fisheries Department ki kusam naduna pangthokhi bane hairi thorom adu punna nga masa lising manga ga sama thadakhi hairi thorom adu saruk yaraduna UCM ki President YK Dirian phongdokhi bada Army recruitment yaw sakani haina thokiba naha ahongi manungda ani koki narco terrorist na phajinduna thamlaga hauji NIA gi custody da leiriba koki gi miyo amaga unagada bane madi makoina taliba demand sing pigadabani haina phongdokliba si condemn tawi asiguma terrorism gi thawong sa tharakliba madi irang asigi manungda India government gi aron ba thawsiladu Manipur miyamda sabak phaklabra haibadu singnaba phawhale Koki kulai paiba theory sing asi ayamana India lenga ka su tawnaraga leiba militant ngaktane asiguma group sing asi na misam phajalaga makhoi gi demand torak paiba si leva sigi oina khwairi gi lebak thibane ki mangna makhata na hai koki militant sing na phajinduna thamliba na ani kanmana tragana kanda baiba si India gi home minister gi khutale India na Manipur karam miyeng yengli haiba si handaki koki militant na phajinduna thamliba na ani asigi punsi kanbana tragana kanda bada mayek shanglagane Misam Fazulaga demand Toraglaba forward India government Thaba Amata Lakotabagom Yeng Duna Labigi Mamitari Lebutibane Karigumba India government Amadi Manipur Lenga Naha Ani Esikanana Bohana Dravadi Miamgi Asoba Iholaku Yai have a Wapham Satamki Atopa Paomana Manipur Gilal Vishna Navalamyan be Irabot Kumba losing Matolakuma Tautare Housing Lamdamasi the Maru oina mitai sing na mayuk nari lana sigi warusin purana bohona bada lamyan bi irat kumba iraipak iramda muthamoi sing nungsijaba lamyan ba sigi wakhalon chen ba lusing basing tholak patari iraipak iramda masibu nungsijaba lusing basing gi marakta manada bu wakhalon amadi apun bagi thabak torakta ba sina lana sigi warusin purakpada hena thin handuna mitai furup sing da sanglaba sahi ama hen basi wahanduna lakribani Athubada Lana Sigi Warriors in Purakuna Mausagi Punsida Hanjin Hananaba Langana Hona Biu Haina Patriotic Writers Forum Manipurgi President Naroibam Kambaluang Fongkri Wapamasi Forum Masina Sinduna Tabumama Satrakiba Lamian Bira Botki Samaga Kungani Fan Submapo Numit Thoram Lucian Bigi Thoramamada Forum President Naroibam Kambaluang Fongkri Lamlai Kendragi Manungsan Ba Sanada Liba Nungsikol Park Pangtokiba Thoramadada World Expression Picture gi President L Ashok Kumar na athoiba mithunglen oina saruk yaki Thauramadu the forum gi founder secretary OC Maira assistant secretary Laimuzam Pratap LMG Manipur gi finance secretary Kunjeshwar Mangsatabam amadi atai saknai raba miyoi kya su saruk yaki Makasa tharak poina topa maruiba paukra mu myamna thamjari Myanmar military junta na civilian air strike tawringai re China dig ehenma war plane taruk phangkhre Myanmar military junta na civilian sing the air strike sa tharingai tala sida China dagi ehenma war plane taruk ama pirakre haina pawgi source amana phongtokli China dagi Myanmar na laikhiba FDC 2000G mid-range fighter jet sing adu August thada Myanmar thungkre English sing ani ga kungi matamna Myanmar na China lainana bo order tokhiba dugi saruk oina war plane sing adu pirakhibani
COVID-19 pandemic lakiba madi China akanba containment policy satharkiba duna maram oiraga plan singado piba madi training tawbigi matam sontharkibani English singaniga kungani thoigi November thada Myanmar na China digi war plan taruk pirakre aduga ani suba base oina saliba sei sigi August taruk thada plan tarugadu thunglakibani anauba plan singado Myanmar gi kha thangba san state leiba namha san air base ta deploy tawi pilot singnasu hariba mafam aduda training sathari haina English singaniga kunga mathoida junta na ku sathakraba matungda air force tagi cn kiba mamangda sergeant oirama miwe amagi warul matungina phongdorakli namhasan air zept lairiba personnel singaduna anauba aircraft adugi saktam singadu thadorakre regime gi mekedigi su anauba fighter jet singadugi equipment singadu September 3 da laisilagani hari FTC 2000Z hariba mid-range fighter jet makalasi advanced light multiples role trainer combat aircraft oina design tawne amadi China gi state on oiriba aerospace and defense farm aviation industry corporation adu China ABIC gi supervision makhada leiba Guizhou aviation industry corporation GAIC na hariba plane adu sabane Guizhou JL9 trainer combat aircraft ki export variant oina plane asi China na saraga Myanmar export tarokibani China People's Liberation Army Air Force PLAAF na su hariba plane makhalasi seasonary People's Liberation Army Navy PLAN amadi Sudanese military na su hariba plane makhalasi seasonary hari Sit ani panba fighter jet asi attack tawba training tawba aerial surveillance patrol missions reconnaissance electronic warfare close in air support and air escort tawba seasonary yaba makalgi fighters ani plane asina ton ahumlom lumbagi sangda missile rocket amadi bomb na singba kusukulai sing puba ngambagi sakti seli loinana ground target air strike tawba thoidok khendong seasonable khudong sabat lei hairian su pausta makhatana phongdorakli Atopa paumana Bangladesh na Rakhine gi sangsilakhiba junta gi lanmi samga kungomdoi maramda halankre Myanmar gi Rakhine state ku thoknabigi thaudok sa tharakpadagi Bangladesh sangsilakhiba junta gi lanmi samga kungomdoi maramda Myanmar da Bangladesh authority halankre haina media report ki warol matung ina phongdorakhi Border Guard Bangladesh ki Close Bazar region head Quarters ki Director Operation Lieutenant Colonel Muhammad Zasim Uddin haikibda Bangladesh Authority na Myanmar gi sensilakhiba lanmi sing maramda halankiba masina marirak suba tangakini Bangladesh na Myanmar gi awang thangba Rakhine State ngamkai lona na leiri Rakhine State asida ethnic Arakan Army AA na mamang sai gi athengba sarukta gi horaga junta gi force ko thokna bi thawdok sing satun lakli Arakan Army ni status ki iyama lamdam gi saruk sing sistawang amkhe Bangladesh ki border gi manak naknaba mangdaw da khuthokna bi thawthok thakya gi matamasi da sataduna lakli masida junta gi troops sing amadi border guard police ki members sing su leba sida sangjapam lawduna laidi Myanmar gi naval jahaz amana Bangladesh ki Cox Bazar gi nunuba sarada leba inland port thunglakhiba matamda Myanmar tuan ba Search da Zela Lerakhiba Bangladesh ki miyoi marfuga manga purakhi Bangladesh Border Guard ki police officials na phongdokiba warol gi matunginadi Myanmar gi Border Guard police amadi army ki miyoi taraga manga yawba punna miyoi samaga kunga mari June taraga mathoi amadi August taraga mari phawb gi marakta international border oiriba Teklab Nazirpara Sabrang amadi Sapari Dawib ki area lanthok sensilalaga Bangladesh sangjapam lawduna lerakhibani Bangladesh Border Guard ki makidi gi sumakoi singaru sangjapam piduna thamki masida sensilakraba junta gi personnel singadu da sana thanaba chinjak phirol amadi hidak langthaki khudong chaba su pikhia hi panbaya bale August 3 da Myanmar gi sensilakhiba lanmi singadu gi marakti yawkiba police lance corporal Kazau Nandakauba amadi Satogram Medical College Hospital pukhatuna layengwada laikanaba ngamdana laikidre haidi makna chronic liver disease amadi yu thakpana maram oiraga cirrhosis oibadagi sikhiba oigani haina doctor singi warol matung ina phongdokli September 5 da Bangladesh authority na Cross Bazar da leiba Ramu Central Monastery da
funeral gi thorom pangthokre hari masigi manung tarakpada lemhoriba Myanmar gi personal samaga kungohumdoi edu laiba asigi mihut sing yauna Myanmar gi authority sing da kusina kre haikene su paus ta makata na pali atopa Bangladesh ta thokpa update amana Bangladesh ta radical sing Hindu sing satkina ba kian kre hari Bangladesh ta Islamic radical sing Hindu sing bulaiba thadok satkina ba kian khibaga loinana Hindu gi oza kya masu namduna thabak gi resign to kon kre haina paw gi source amagi matung ina phongtokli Dhaka dagi sitagong phawda radical sing Hindu sing bu yengthibagi oiba propaganda kya ma sandoktuna mi pai thibaiba pokona na bokonari Durga Puja gi thorom pangthok lamdai gi mangoinana Islamic radical singna thawong sisa tharakpani Islam dharma bu ikai ba pi haibigi nama de Hindu gi oza professor oibi Shastra Haldar kaubi nupi ama su thabak gi namduna resign tonkre masigi sumathakta oidaba moral kya ama thangjilaga Hindu singbu thabak gi resign tahonba amadi dismiss tawbagi thawong sing sathari Shrestha Haldarna Islamist radical gi maikei Durga Puja gi thorom ga madi lenana takshilaki ba demand taraga taruk adu social media da silence toki social media da video sing circulate tawwa horakhi badagi zamat I Islamic radical sing na Hindu sing bu aki tuzungba pibaga loinana India da sakhina bigi Wapham taksanki video da thadorak pa sakta mamada Makoi khakpa miwe mana Bangladesh leba asi Gujarat natragana Delhi nati hairiba mafam asida Durga Puja gi thorom pangthokku yaroi habigi Wapham su khangali Islamic Bangladesh asi India nati nakhoina Muslim gi isil inaw kaya ama bu hat patuk gi thawong kya sathari haina maral siri masina maram oiraga Bangladesh ta lebi Hindu community singbu atuba matamda leba asi thadoktuna sakhina bigi Wapham khangali hairi Bangladesh lebak Muslim gi lebak ni kanagumba sing gi lebak nati hairi masigi mamang dadi CNN News 18 report tawkibu Wapham amada Nobel laureate oiba interim government solution liba Muhammad Yunus na Hindu singda support tawdi haibigi report ama phongtokre extremist Muslim sing Hindu gi karbar tawba miyoi singbu ki halaga tanthokna bokonari makoina luza daba wahi wata kya ama sijinaduna Hindu singbu saithang tawbiri hairi Bangladesh ta leiba Muslim singa sina Dhaka gi lambi sarak singda protest tawgi khongsnama pangthokladuna Durga Puja gi thorom pangthokku yaro hena khangali hairi sai khudingi oina Bangladesh ta Durga Puja gi thorom masi pangthoktuna lakpani handaki matang sida di Bangladesh ta leiba Durga Puja gi committee gi miyu ema amada sithi duna ki hanmagi thabak sathare masigi sumathakta Kidor ganjata liba Durga Puja gi mandap amadi Muslim gi miyamda thugaidun amang ata thuan khri Prime Minister Sheikh Hasina mafam takraba matung da leba asida leiriba Hindu singda attack tawbagi sa hengalakli haiden su paus da makhata na report tawri ado haujiku ina di myam paus su matang sa lusinjarage masu myam puna no wabdet ngamina sa national su gi makedi gi myangi phamda makhata na thamjari